Fa idza qara'tal Qur'an, kalau kamu ingin membaca Al-Qur'anul Karim, fasta'id billah, maka hendaklah kamu berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala minasyaitan ar-rajim, daripada syaitan yang direjam. Ayat ini berbicara tentang bagaimana syaitan berusaha untuk mengganggu manusia, khususnya ketika membaca Al-Qur'anul Karim. Walaupun syaitan mengganggu manusia di setiap saat dan di setiap tempat, tetapi ketika membaca Al-Qur'anul Karim, ia adalah lebih bersemangat untuk mengganggu agar supaya membaca Al-Qur'anul Karim tidak sampai kepada matlamat Al-Qur'an, message Al-Qur'an yang ditujukan kepada si pembaca. Cabaran yang paling berat bagi syaitan adalah manusia ikut Quran. Oleh sebab itu, manusia dikelirukan kepada Al-Qur'anul Karim, baik dijauhkan tidak membaca atau dikelirukan untuk memahaminya. Oleh sebab itu ketika membaca Al-Qur'anul Karim diperintahkan untuk berlindung kepada Allah daripada syaitan supaya tidak diganggu atau dikelirukan. Pernah satu hari baginda Rasulullah SAW membaca Al-Qur'anul Karim, ketika turun ayat Al-Quran kepada baginda Rasulullah, syaitan masuk dalam situ. Syaitan masuk maksudnya menambahkan. Jadi Nabi ketika membaca Al-Qur'anul Karim, turun daripada Allah melalui Jibril alaihissalam, kemudian diceritakan tentang sifat-sifat ketuhanan, lalu kemudian syaitan campur tangan. Tilkal gharaniqul, mereka itu dah berhala-berhala, gharaniq, namanya hadisul gharaniq. Diceritakan bahwasanya syaitan menyampuk bacaan Quran yang dibaca oleh Nabi sehingga mengelirukan kepada kaum musyrikin, tengok Muhammad setuju dengan berhala-berhala kita, padahal itu suaranya syaitan, bukan suaranya baginda Rasulullah SAW. Campur tangannya syaitan ketika baginda Rasulullah membaca Al-Qur'anul Karim, apatah lagi yang lainnya ketika membaca Al-Quran. Oleh sebab itu kita diperintahkan ketika membaca Al-Qur'anul Karim untuk berlindung kepada Allah daripada syaitan yang direjam. Sejauh mana syaitan itu mempunyai kuasa untuk mengganggu manusia? Dalam sejarah, peperangan yang paling lama dan tak berpenghujung, peperangan syaitan dengan manusia. Setiap peperangan di atas muka bumi ini bila bertukar generasi, maka selesailah perang. Perang dunia pertama selesai, ya kan? Peperangan dunia kedua pun selesai, dah bertukar dah, ya kan? Tak tahu peperangan dunia ketiga, Allahu a'lam. Falhasil dengan pertukaran generasi, maka selesailah peperangan itu, kecuali perang dengan syaitan. Tak selesai-selesai, walaupun generasinya bertukar. Daripada zaman Nabi Adam sampai sekarang sudah berapa generasi, masih tetap makhluk yang sama yang memerangi, yaitu iblis. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, di pada hakikatnya permusuhan yang peperangan terjadi itu antara peperangan syaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia tak boleh lawan kepada Allah. Dia tahu dirinya hamba, dirinya makhluk. Dan kita kalau tengok bagaimana syaitan itu berbicara kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tahu batasan kelemahan yang ada pada syaitan, tapi dahsyat dan dengki serta geram serta sombongnya itu makhluk yang lemah. Sudahlah lemah tapi sombong. Siapa dia? Syaitan. Katanya begini, ketika diusir oleh Allah Subhanahu wa taala, syaitan mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, kata-katanya direkod oleh Allah. Katanya, qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, dia minta, Rabbi, wahai Tuhanku, fa'anzirni ila yaumi yub'atsun, berikan saya masa sampai hari kiamat, minta panjang umur. Dia tak tanggung-tanggung, minta panjang umur sampai hari kiamat. Wih, boleh tahan juga dia hidup selama ini kan. Dahsyatnya itu sombong dan dengki, marah kepada orang. Dia boleh tahan semata-mata untuk menyesatkan manusia. Fa'anzirni ila yaumi
yub'atsun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, qala fa innaka minal munzarin. Kamu minta, ya, aku beri kepada kamu masa. Ila yaumil waqtil ma'lum, pada waktu yang aku tentukan. Kamu minta panjang umur sampai hari kiamat, Allah memberikan masa sampai ditentukan oleh Allah taala. Adakah sampai hari kiamat atau tidak, terpulang kepada Allah. Adakah syaitan akan dimatikan atau tidak, terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Ujung-ujungnya pasti akan mati juga, tapi bila, Allahu a'lam. Hanya diberitahukan ila yaumi waqtil ma'lum, pada waktu yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian qal fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qal fa bi'izzatika, dia bersumpah, syaitan bersumpah. Demi siapa? Gal, demi kekuasaanmu ya Allah, demi kemuliaanmu ya Allah, demi keperkasaanmu ya Allah, aku akan sesatkan manusia-manusia ini kecuali hamba-hambamu yang ikhlas. Dia tak kata demi kekuatan aku yang pandai menipu, demi tipu muslihat yang aku miliki untuk menipu manusia. Dia kata fa bi'izzatika, dengan kekuasaanmu ya Allah, dengan keperkasaanmu ya Allah. Dia tahu dia tak boleh nak lawan kekuatan dia dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dia tak cabar Allah Subhanahu wa taala, aku juga berkuasa, tidak. Dia tak cabar Allah, dia masih dengan manusia ialah, tapi dengan Allah Subhanahu wa taala fa bi'izzatika. Kalau nak dipikir-pikir kan, syaitan itu dengan Firaun lebih teruk Firaun. Syaitan itu masih bersumpah demi Allah. Firaun, aku Tuhan kamu tertinggi. Manusia ini kalau kejam lebih kejam daripada syaitan. Qal fa bi'izzatika, dengan keperkasaanmu ya Allah, aku akan celakakan hamba-hambamu semuanya illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hamba-hambamu yang ikhlas. Jadi dalam hal ini syaitan tidak memiliki kekuatan yang kuat, tetapi ia memanfaatkan apa yang dicipta oleh Allah pada manusia, bebas dalam memilih. Manusia punya kebebasan memilih. Ini hak, ini batil, ini ma'ruf, ini mungkar, ini benar, ini salah. Manusia boleh memilih yang mana satu. Adakah orang tidak tahu bunuh diri itu adalah salah? Yang melakukan bunuh diri itu tahu kalau itu salah, tapi dia buat. Apa motifnya? Dia punya kuasa untuk memilih. Syaitan memanfaatkan pada bahagian pilihan manusia untuk diganggu, supaya dia memilih apa yang diinginkan oleh syaitan. Syaitan itu tidak punya apa namanya pistol. Ayo ikut aku punya cakap tadi. Masa menipu kepada Nabi Adam alaihissalam, apa yang dikatakan oleh syaitan? Katanya, ya Adam, kamu tahu tidak kenapa Allah larang kamu makan ini buah-buahan ini? Namanya syajaratul khuldi. Itu kan Allah sebut dalam Quran, fala taqraba hadhihi syajarah, kamu wahai Adam dan Hawa jangan dekati ini pokok. Allah tak sebutkan pokok khuldi, hanya sebut syajarah, pokok. Iblis bagi tahu kepada Adam, katanya, kenapa Allah melarang kamu mendekati pokok khuldi? Apa khuldi? Daripada khulud. Khulud itu kekal. Jadi pokok itu dipakaikan pakaian kekal. Kalau kamu makan buah ini, kamu akan kekal. Jadi ditazyin, dihiasi dulu. Benda yang maksiat itu dihiasi untuk indah. Tahu tidak kenapa kamu dilarang untuk makan pokok khuldi ini? Kalau kamu makan pokok ini, kamu akan jadi malaikat atau kamu kekal di surga. Imma an takuna malakaini atau takuna minal khalidin. Kalau kamu makan, kamu akan jadi malaikat. Gambarannya, bayangan jadi malaikat kan seronok, taat kepada Allah, dekat dengan Allah, hanya perintah Allah dilaksanakan semua, ada dekat dengan surga, dekat dengan keindahan-keindahan. Siapa tak mau di situ? Au takuna minal khalidin.
Atau kalau kamu tak jadi malaikat, kamu jadi makhluk yang kekal dalam surga. Kalau makan buah khuldi, buah kekal. Faham dong? Jadi kerja syaitan itu was-was mengganggu. Jangan terima rasuah. Kalau hadiah tak apa. Jadi rasuah tak boleh. Kalau rasuah itu diubah jadi hadiah, boleh. Tapi kan praktikalnya sama-sama. Cuma bezanya, ini bukan rasuah, ini hadiah. Oke, terima pun. Atau katanya muqabil maslahah, atau riba. Riba haram. Kalau faedah bank, oke lah. Tazyin. Buat maksiat, Allah kan Maha Ghafur, Maha Rahim. Lagipun manusia ini kan dicipta oleh Allah. Kan Nabi bersabda, semua anak Adam itu mesti berbuat dosa. Dan sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang bertaubat. Buat je dosa, nanti taubat. Faham tu? Curi je, nanti pergi umrah. Ambil je duit orang, tak apa. Nanti pergi haji kan semua dosa diampunkan. Itu kan dalam haji dia katakan, orang kalau pergi haji, balik daripada haji, semua dosa-dosanya diampunkan umpama bayi baru lahir. Buat saja apa saja, nanti pergi ke haji tahun depan berapapun, tak apa. Yang penting balik dalam keadaan dosa diampunkan. Tazyin. Nak tipu siapa dia? Tapi kan guna ayat, guna hadis, itu syaitan sudah expert dalam hal ini. Itu syaitan ada kuliahnya juga dia, kuliah dalam menipu. Tahu apa yang dikatakan kepada Nabi Adam alaihissalam? Kalau kamu makan, kamu akan jadi malaikat atau kamu kekal. Tak cukup itu. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Wallahi, demi Allah, dia guna sumpah, dia gunakan nama Allah, bersumpah dia. Wa qasamahuma, dia bersumpah demi nama Allah. Inni lakuma, sesungguhnya saya ini laminan nasihin, adalah orang-orang menasihati kepada kamu. Dia lantik, siapa lantik dia penasihat? Tak ada, dia lantik diri sendiri. Intinya, syaitan tidak punya kuasa apa-apa melainkan hanya was-was. Dimanfaatkan kekuasaan yang ada pada manusia untuk memilih. Pada bahagian itu syaitan akan masuk. Walihada dalam Al-Quranul Karim juga ketika di akhirat nanti, di akhirat katanya waqala syaitan lamma qudiya al-amr, hari kiamat sudah terjadi, semua di akhirat berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang diganggu dan disesatkan oleh syaitan komplain kepada Allah Subhanahu wa taala, ini semua gara-gara syaitan, ini gara-gara iblis, ini gara-gara iblis pun dihabiskan, dibebankan kesalahan manusia. Ya Rab, aku buat ini gara-gara syaitan, aku buat ini gara-gara syaitan. Syaitan jawab kepada orang yang condemn kepada syaitan. Katanya, innallaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah menjanjikan untuk kamu janji yang benar. Saya juga janji, tapi saya tipu kamu. Katanya, fala talumuni walum anfusakum. Saya tak punya kuasa untuk paksa kamu ikut saya. Saya tak ada. Dia sendiri mengaku, saya tak punya kuasa untuk paksa kamu. Illa an da'autukum fastajabtum li. Saya ini hanya iklan saja, promote saja kepada kamu, offer saja kepada kamu. Illa an da'autukum, saya hanya mengajak, menjemput, mengundang, hantarkan surat jemputan daripada syaitan. La haula wala quwwata. Allah yakhrib baitak ya syaitan. Fastajabtum li, kamu terima jemputan saya, kamu ambil saya punya undangan. Fala talumuni walum anfusakum, kamu jangan maki saya, maki diri kamu sendiri. Siapa suruh ikut? Ma ana bimusrikhikum, saya tak boleh teriak minta tolong kepada kamu. Wala antum bimusrikhiyah, kamu tak akan mungkin boleh berteriak minta tolong kepada al-musrikh, orang yang berteriak minta tolong.
Orang kalau mau tolong, dia angkat suara kan. Syaitan kata, aku tak boleh teriak minta tolong kepada kamu pun tak ada guna berteriak kepada aku, minta tolong kepada aku. Itu kata-kata yang akan diungkapkan oleh syaitan kepada followersnya nanti, netizennya syaitan. Semoga Allah lindungi kita tak mau jadi follower syaitan wala netizennya syaitan. Wallah, dengar pun geram. Wallah, tapi itu akan dikatakan. Yang pelik, kita dah tahu, kita baca dalam Quran, itu hakikat dan itu benar, masih ikut juga. Jadi yang akan ikut syaitan ini kan, coba ingat kata-kata itu. Dengar pun punya geram, tapi itulah yang berlaku kepada orang-orang yang tertipu dengan tipu muslihat asy-syaitan. Walihada diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, syaitan ini kekuatannya bisik, was-was, dia tak punya kekuatan yang kuat. Tapi permasalahannya, kekurangan yang ada kepada kita manusia yang diganggu oleh syaitan, kita tak boleh berhadap langsung dengan dia. Karena dia halus. Jadi siapa yang boleh melindungi kita daripada syaitan? Kalau kita lawan dengan manusia dengan manusia, mungkin kita ada sesuatu yang boleh kita gunakan untuk bela diri. Tapi nak lawan kepada syaitan, nak lawan dengan macam mana? Tidak ada tempat untuk kita dapat melawan kepada syaitan kecuali fasta'id billah. Hanya dia yang maha kuasa subhanahu wa ta'ala yang boleh melindungi manusia daripada gangguan syaitan. Kenapa kita diajarkan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, katanya kalau kamu makan baca bismillah, kalau kamu masuk rumah baca bismillah. Yang baca bismillah ketika makan, syaitan tidak makan bersama dengannya. Kalau masuk rumah baca bismillah, syaitan tunggu kat luar. Kalau baca doa masuk masjid, syaitan tak masuk dalam masjid. Itu syaitan tak pergi ke klub. Dah cukup dah, syaitan tengok klub dah boring dah. Untuk apa dia punya geng di situ? Tak ada syaitan di situ, dah cukup itu syaitan manusia yang ada kat situ. Syaitan akan cari yang datang ke tempat macam ini. Ya kan, balik daripada kerja, alah Jumat dah letih dah. Minggu depan kan ada. Nanti jam pula nak pergi Masjid Mu'adz bin Jabal itu kan. Nak parking susah pun juga. Tengok live streaming saja. Ini tak tegur yang tengok live ya, tak ada maksud salah sekali. Tapi jangan sampai seperti itu. Kalaupun akan tengok live streaming, jangan motifnya malas untuk hadir. Karena usaha syaitan itu bila tidak mampu membawa manusia melakukan maksiat, ia akan berusaha untuk manusia melakukan ketaatan yang less, yang kurang berbandingkan yang lebih. Jika tak berjaya menyesatkan manusia untuk melakukan maksiat, diajak untuk meninggalkan yang baik. Bila tidak mampu berusaha memaksa manusia untuk meninggalkan yang baik, melakukan baik yang kecil untuk tidak melakukan baik yang besar. Walhasil ingin manusia ini gagal. Itu saja kehendak daripada syaitan. Faham dong? Oleh hada dalam hadis, kalau orang keluar daripada rumahnya lalu kemudian dia baca doa, Bismillahirrahmanirrahim, tawakkaltu 'ala Allah wa la hawla wa la quwata illa billah, hudita wa kufita wa wuqita, maka dia dijaga, dipelihara, dicukupkan. Kata syaitan mengatakan kepada syaitan yang lain, macam mana kita nak kacau orang yang keluar daripada rumahnya baca doa tadi, dijaga, dicukupkan, dilindungi, nak kacau macam mana? Artinya kalau orang keluar daripada rumah tak baca doa itu, artinya syaitan akan menemani kepada dia. Terlepaslah berjaya atau tidak mengganggu orang itu, tapi ditemani oleh syaitan. Apa sebabnya? Tak baca doa. Yang baca doa keluar daripada rumah, katanya hudita, kamu akan diberi petunjuk. Wa wuqita, kamu akan dipelihara. Wa kufita, kamu akan dicukupkan daripada segala bahaya. Di situ syaitan akan mengatakan bagaimana kita nak kacau orang yang diberi petunjuk, dipelihara dan dicukupkan daripada segala bahaya. Tak boleh nak dekat. Dengan apa? Dengan bodyguard, dengan pengawal, dengan askar, dengan polis. Tidak.
dengan zikir tadi, dengan ingat kepada Allah tadi itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dapat melindungi manusia daripada syaitan adalah Allah Subhanahu wa taala. Walihada ba'dul arifin mengatakan kalau orang ada hasrat ingin melakukan maksiat, sebut dalam hati dengan Allah, daripada hatinya, supaya sebutan Allah itu akan menghilangkan bisikan syaitan untuk mengganggu manusia. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dzakaru Allah fastaghfiru lidzunubihim, dan orang-orang yang ingin melakukan perbuatan maksiat dan keji, maka dia mengadakan dzakarullah, mengingati Allah. Macam tu. Sebut daripada sini, daripada hati. Terus alihkan kepada yang lainnya, maka ianya menjadi satu asbab untuk tidak mudah terganggu oleh syaitan. Faham tak? Jadi ayat ini berbicara, fa idza qara'tal Qur'an, kalau kamu ingin membaca Quran, fasta'id billah, berlindunglah kamu kepada Allah daripada syaitan yang direjam, agar supaya ketika kamu membaca Quran tiada gangguan daripada syaitan. Ayat ini juga mengajar